Moien a wëllkomm mat mär Saurier hei um Team Lëtzebuerg hire Youtube Channel. A wéi der et wësst spille mer jo exklusiv mat iech zesummen Pokémon Legends Arceus. A wëllkomm bei der véierter Folg. Voilà, lescht Kéiers ware mer jo just hei virum Lumia stoe bliwwen. Ok, Bamelin, dat ass jo deen, wou mer do hei hannen op der rietser Säit gesinn. Ok, hien ass genee wéi de Sheinux also. Ok, voilà, wéi der gesitt, wa mer ufänke Schued ze kréien, gëtt de Rand ronderëm rout. Voilà, an da gëtt et eis schwummereg a schwaarz virun den Aen an da si mer fort. Okay. Beobachten mer da mol eng Kéier. Ah, da kann man fänken, ne? Ups. Voilà. Hu mer da mol ee gefaangen. A mir kucken, ob mer nach en aneren untreffen. Ups, falsch. Ah, schued. Ech hat gesot eise Pokémon kéint dat elo. Ah voilà, do hu mer jo nach en. Gräift eis guer net un. Ech so komm mer fänken en einfach. Ja, okay. Voilà, dat ass dann elo eisen zweeten, dee mer gefaangen hunn. An zousätzlech huet een eng nei Attack geléiert. An dohanne steet nach en aneren. Dat wiele mer hei d'Staralily aus. benotze mer hei einfach mol Windstoß. International gëtt do just Ruckzuckhieb. An dann och selwecht géif ech einfach och mol fänken. Voilà, tipptopp. An da hu mer och nach e Fittlauch krut an 3 vun 3 gefaangen. Da wat maache mer mol Pokédex op. Voilà. Ok, naja dann hu mer eis hei och nach genuch ze dinn. Wéi gesot, all Pokémon huet hei wierklech seng spezifesch Dénger déi ee muss maachen. Mä da kënne mer eis hei nach weider amuséieren. Dat war scho méi dem Staralili säin. Okay. Ok, u sech musse mer da besiegen. Da war dann Bidisa einfach fänken oder och besiegen. Ok, majo, dann. An dat hei direkt mam Shinox. Voilà, den éischten Exemplar besiegt. Wat, wat seet de Pokédex iwwerhaapt iwwer d'Shinox? Sieg-Einsatz, ah ok, vun Ruckzuckhieb, ok, da musse mer dat méi oft benotzen. Looss eis eng Kéier erëm kucken. Hoppa. Jo. Sech kéinte mer dann de Ruckzuckshieb komplett hei fäerdeg maachen, wa mer genuch Pokémon géife fänken, also erwächen. Beweegen eis ganz lues. Ducke mer eis. Mir hunn hei nämlech erëm Staralilie fonnt. Tipptopp. Ah, nach een ouni gesinn ze ginn. Wou hate mer dann nach een? Nee, ech gesinn esou direkt keen. Hei erëm e bësse sammelen. Wéi gesot, dat wat wierklech cool. Oh, do hu mer e Wampel. Den een Här do, deen huet jo no ee gefrot. Dann organiséiere mer him och een. Voilà, hu mer e Wampel virgefaangen. Hu mer u sech eis Niewemissioun scho gemaach. Komm, ech schwätze mol eng Kéier si hei un. Okay. Ah, do uewen ass nach e Staralili. Erëm sammelen. An da gi mer hei erëm ganz lues bei d'Wiss, ouni dass si eis mierken, respektiv bemierken. Tipptopp. An u sech hu mer dann elo do uewen nach een. An dann hätte mer och dat ofgeschloss, 6 vu 6 ze fänken. Mee wäert eis bestëmmt bemierken, och wéi lues mer hei getrëppelt kommen. Tiptop, a schonn hu mer en. Hei kënne mer erëm Mineral ofbauen. An da kënne mer hei erëm d'Wiss verschwannen. Oh, do hu mer Wampels. Naja, da gi mer eis hei mol erëm e Wampel fänken. Nach een. An dohannen ass nach een. An ech mengen, do läit souguer een a gaang ze schlofen. Komm mir kucken ob mer deen dee schléift gefaange kréien. Dat ass nämlech och esou eppes Spezielles. Déi eng oder déi aner, wann ech net ieren, hu se dat an der Missioun Déngen drastoen, esou dass de solls en Exemplar fänke während et schléift. Okay, cool. Hei kënne mer erëm e bësse sammelen. An wat hu mer u sech hei op der Insel? E bësse sammelen, iergend e Pokémon. Dieser. Hei ass näischt. An do hannen hu mer erëm e bësse Material. An elo lafe mer hei schonn erëm am Krees. Virdrun war mer hei. Mee just hei kënne mer nach eng Kéier sammelen, wat praktesch gëtt. An dohannen kënne mer sammelen an erëm Wampel. Wéi gesot, hei, dat ass déck schlëmm dat Spill. Hei ass et déck vill sammelen, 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 sammelen. Wat cool ass. Versteet mech net falsch, et ass net, datt ech dat net super fannen. Oh. Okay. Ass ze einfach fortgelaf. An do hu mer Ponyta. Ob mer dat fänke kënnen. An do ass e Galoppa. Oh, e Galoppa mat deene rouden Aen. Okay, dann komm mir ginn einfach mol. Na, und ass fortgelaf. Schued. Ah, an dohanne steet e rëm. Ja, dat kann e probéieren. Na komm. Da komm. Komm iessen. Oh, dat war mer awer elo e bëssen ze séier. Na, fort ass et. Okay. Bon, mir hu souwisou nëmmen nach gläich, wéi vill? Nach 5 Pokéball. Hei ass e béist Galoppa. Wat mer eis e bëssen nähern. Just fir deen, dat doten hei ze sammelen. Kucke mer eis einfach mol eng Kéier et un. Wéi gesot. Dat wär och ze flott. Oh, elo kënnt dat, elo kënnt dat. Elo musse mer séier, wéi gesot, elo kënnt dat, wou mer scho rieds haten, dass Pokémon hei zimlech béis sinn an eis mat Feier ugräifen. An deem Fall hei vum Pony, Galoppa. Wéi gesot, dat ass wierklech net ohne dat Spill. Mir wäerten och probéieren an deem Spill net wierklech ze stierwen oder onmächteg ze ginn. Dowéinst, voilà quoi. Mä op jidde Falls hutt der et elo mol gesinn, wéi dat ausgesäit. Oh, Bidisa ass och elo fortgelaf. Lafen se elo alleguerte fort? Ass dat erëm esou? En Evoli. Komm mir nähern eis ganz lues. Mir kréien et nach net uviséiert. Oh, dat war eng Missioun. Mit Nahrung füttern. Cool. Top. A mir hunn en Evoli gefaangen. Cool. An en plus ass et och e Pokémon ouni entdeckt ze ginn. Mä dat ass scho richteg cool. Hu mer hei scho mol ee vu puer Evolien. Naja, mä dann komm mir ginn elo mol erëm zeréck bei d'Lumia. Mir hunn eis nämlech elo richteg gutt ausgetobt, wa mer hei kucken. Mir hu 37 nach net berichtet Aufgaben. Dat heescht, dat wäert schonn den een oder den anere Level ginn. Ok, mir kënnen ab elo dann eis eege Saachen dann hierstellen. Voilà. Cool. Maja, dann looss eis dat direkt ausprobéieren, well mir hunn net méi vill Pokéball. Ah, mer kréien, oh, wierklech cool, Anleitung fir Tränke. Voilà, do ass dat, wat ech virdrun gemengt hunn, dee Fittlauch, dee brauche mer eben, fir mat deene bloe Bieren, déi mer hei hunn, kënnen zu Tränk ze bauen oder bastelen, verwandelen. Ok. Jo, da géif ech soen, erstatte mer da mol Bericht. Oder solle mer hei... Gutt Fro. Bericht erstatten oder weider sammelen? Komm mir erstatten emol Bericht fir ze kucken wéi wäit mer u sech scho komm sinn. Natierlech ënnerwee bis dohinner kënne mer jo alles sammelen wat mer esou ronderëm fannen. An deem Fall Shinux. Do ass nach een. An u sech kéinte mär dann och elo e bësse bastelen, da war d'Ack hei nach herstellen an zwar e bësse puer Tränke. Maache mer einfach 4 Stéck an da kënne mer domadder och eisen Shinox voilà. Ähm, müssen elo zeréck zur Basis kommen. Hoppa. Béise Shinox. Ne, dat klappt net. Dat och net. Ja, dat dat ass eppes, wat dat Spill u sech huet. Et kann ee wierklech iwwerall e bëssen hin, mee voilà, net iwwerall ass et sënnvoll, soe mer elo mol esou. Gläich si mer do uewen beim Professer. Wéi gesot, ech si mol richteg gespaant, wat dat Ganzt eis elo esou bruecht huet u Punkten, respektiv un Erfahrung. Voilà, wéi gesot, hei onofhängeg vum, also ofhängeg vum Level, wat fir, wat mer eben do u Pokémon kréie mer och Suen, wéi gesot. Ech si mol gespaant, wat mer elo mol kréien. Also genuch Pokémon gefaangen, hei hu mer dann den Iwwerbléck. Da drécke mer A weider. Voilà, do hu mer hei dann gefaange 25, iwwer 20 erstatt erleedegt, gefangene Pokémon Arte 6, zum ersten Mal 6, durchschnittliche Pokémon 6. Ok, Belohnung 3095 Pokédollars. Ok. An da kréie mer se och aktualiséiert. An wéi der gesitt ass dat wéi ech virdrun erwähnt hunn. Da kucke mer mol eng Kéier auf Level 10 vervollständigt. Ok. Ech erfüllen Forschungspunkte an da kréie mer och d'Stäre bäi. Naja, dann hei hu mer schonn 10, wat richteg cool ass. Hei hu mer och schonn 10. A beim Wampel hu mer och schonn 10. Ok. Maja, dann nëmmen nach Bidisa, Bamelin an Evoli. An natierlech eise Feurigel. Da kréie mer dann elo eis Punkten. Oh, dat war elo e bëssen séier gaangen. Ech géif soen, den éischte Level hu mer eis schonn garantéiert. Gang aufsteigen, wondervoll. Lass uns jubeln, Kommandantin. Ok, maja, dann wäerte mer elo dann eisen éischte Stär kréien, huelen ech da mol un, wéi e grad gesot huet. Voilà, da kënne mer eis ënnerwee fir dohinner maachen. An, ah, ok. Jo, wéi d'Regie mer grad matdeelt, si mer schonn erëm esou wäit. Dann späichere mer dat. An, jo, ech hoffen, dat Ganzt huet Äech gefall. Falls jo, natierlech, loosst eis e Like. Ah, eise Partner Le Réservoir, 30 Grand-Rue an der Galerie Neuberg. An, jo, wéi gesot, da gesi mer eis bei der nächster Kéier. Äddi!